Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi atrobe pa nos ta ei huntu ku bosan i kompartí manera semper temanan di interes, temanan ku nos komunidat tin deseo di sa mas riba esei. Resientemente nos a tuma nota di algun komentario riba rednan sosial i hopi biaha nos ta bisa ku rednan sosial tin hopi kos positivo, tin hopi kos negativo, pero un dje kosnan interesante di e rednan sosial es e ta ku e ta duna e oportunidat pa hende ekspresá ideanan, pa hende ekspresá pensamentunan ku hopi biaha ta di utilidat. Lamentablemente no ta tur ta bai den e makutu kaminda nan mester bai, mane un bala di basket no ta tur ora e ta drenta den e den e basket. Pero nos ke primeramente mi no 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 pa gaba nos, pero mi ta kere ku un di e prome personanan ku a reakshoná ora ku nos a lesa e komentario, mi ta bisa esei pasobra mi a mira mas reportahe mas mi ke pa hende pensa ku mi ta kopiando loke otro hende a hasi. Pero shonnan e aspekto partisipativo di un komunidat pa aportá den e solushonnan di problema ta loke kisas Kòrsou tin mester na e momentonan aki pa nos tur partisipá, nos tur duna idea, pero ideanan konstruktivo i ideanan ku tin un base. Nos den e último tempunan a tuma a tuma nota di un repunte grandi di nos turismo i nos a bisa caramba esta bon ku ku tur e problema ku nos tin den ekonomia despues di di prome ku pandemia pero despues di pandemia tambe atrobe e sifranan di bishitante a kuminsá subi i esei tabata sigur un un bientu fresku ku nos tabata sinti. Awor nos a tuma nota di e komentario òf e e e ekspreshonnan di parti di gerensia di KLM ku ta bai suspendé òf ku ta bai eliminá òf posponé òf wanta, mi no sa kiko presis ta e intenshon, pero dos vuelo e di dos vuelo di KLM pa Kòrsou di tur dia. Nos a komprondé ku e ta un impakto di binti miyon ku ta keda sin drenta Kòrsou. Sigur ta un golpi fuerte i mester bin ku algun medida dispensa pa kompensá esei òf wak un manera ku a base di deliberashon òf mi no sa ki sorto di solushon nos por buska pa sea kambia e pensamentu di KLM lokual mi ta duda òf bin ku otro un solushon. Nos a tuma nota di komentario di señor Elroy Harms. Meneer Harms ta un piloto komersial ku hopi aña di eksperensia den e profeshon, lokual ta dunele e propiedat pa e duna un opinion for di punto de vista logístiko, tékniko i te hasta un tiki den e aspekto komersial di loke por ta un solushon. Ademas di esei, señor Harms den pasado a purba di duna su aporte tomando parti den un organisashon den e tempu di elekshon, lokual ta duna nos e pensamentu ku e tin en bèrdat e deseo di aportá. No ta un publikashon djis pa bisa mi sa di e materia, sino en bèrdat un deseo di duna un kontribushon. I ta p'esei nos a tuma kontakto ku señor Harms, kende ta nos invitado djawe. Señor Harms, un plaser. Danki pa ta ei huntu ku nos, danki pa aseptá nos invitashon i kontentu ku nos por papia di un tópiko ku tin nos komunidat basta preokupá. Sí, sí, sigur, sigur. Danki pa e invitashon, ta un plaser semper. Un plaser, un plaser. Primeramente, m'a bisa den muy superficialmente den e introdukshon un tiki di loke ta e background di señor Harms. Pa esnan ku no konosé bo, mi sa ku tin hopi hende ku konosé señor Harms den nos komunidat. Pero pa esnan ku no konosé bo, duna nos un bista di e eksperiencia ku señor Harms tin ku por duna bo e oportunidat di di emití un opinion. Bon, danki un bia mas. Bon, mi ta un piloto komersial, manera señor a trese dilanti. Ultimo kasi dies aña mi no ta laborá mas na Kòrsou. Manera tur hende sa despues di e siere di DAE mi karera práktikamente a sera akinan, porta sera. Dor ku mi a sali pa mi derechi anto el a bin bèk pa mi ku porta ta sera e bo ta muchu mòndag etsetera etsetera. Ora mi a buska mi porvenir afó. Último añanan. m'a traha afó. Na komienso di Covid m'a bin bèk Kòrsou, dus e kompania ku mi tabata traha p'e último a manda tur e estranheronan kas. Awor aki mi ta den un dienst di un kompania di Lituania, pero awor aki mi ta eigenlijk riba un unpaid leave. Dus einan mi ta awor aki. Dus nos ta on, ke ta bai. Ya. Pa nos kuminsá riba e komentario ku ku señor Harms a duna den den riba Facebook, nos a komprondé, pasobra mi no tin niun eksperensia, niun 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 konosementu riba e materia, pero nos a komprondé ku tin basta kompania ku a ground diferente avion di tur sorto di tamaño, di tur sorto di model, di tur sorto di edat, ku motibu di e pandemia. Ora ku e pandemia bini, hopi kompania a wanta, tin ku a bende, tin ku a crash, tin ku a crash no yama yama machiká e avionnan, barku, carnival, a pone barku krusero tambe bai. Sí, sí, sí. Ke men esei ta e kaso ku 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 aktualmente riba e merkado di aviashon mundial, tòg? Tin hopi avion disponibel. Sí, tin i poko a poko hopi kompania ta sakando e avionnan ku nan tin nan den storage. Ke men nan a bai warda nan den desierto. Na Merka tin un kuater grandi. Spaña tambe tin. Esei nan ta sakando nan poko poko, paulatinamente, narmate ku e demanda ta subi. Pero loke a stroba hopi kompania tambe den nan planning ta ku Boeing su tipo di avion 787, loke KLM ta bula kuné tin bia na Kòrsou, tabata un delay. Ke men di nan mester hasi adaptashon dor di FAA riba e produkshon. Anto esei a trese un delay, ke men hopi kompania ku tabata tin bestelling no a haña nan avion. Konsekuentemente, por ehèmpel, un kompania grandi manera United, American, KLM mes resien a kuminsá haña nan bèk. Lufthansa a haña su promé siman pasá. Dus bo planning ta kai atras. Anto hopi kompania ku a, por ehèmpel, avionnan grandi. Esei tabata e Max ku ta tin problema? No, no, Max ta 73. Esaki ta 78. Anto. Max a trese hopi problema tambe. Hopi problema tambe. Hopi kompania ku dor di pandemia a saka nan avionnan prome ku tempu a haña nan obligá di tuma sierto di avionnan ei bèk. Pero in the meantime bo pilotonan a bai bula otro tipo di avion. Bo tin ku herleid nan bèk pa nan kuminsá bula tanten ku e shete ocho e 787 ei ta pegá na Boeing su factory. Esei a trese un un vertraging den e desaroyo di un planning di mayoria kompania grandi. A base di esei nos tin e guera i dor di covid tin delay den entrega di parts. Ya, e kompania ku mi tabata traha prome ku covid na India tin 30 Airbus 320 neo pará na tera pa motibu di parts. So tin delay den entrega pa si ta motor of componentenan pa trae motor tur a kai atras. Dus e backlog ei ta bezig ta hurt hopi compania. KLM no ta un excepcion. Ya. Pa nos bin bek riba e e articulo loke KLM a trece dilanti. Nos ta papia riba dje. Ki ta, ki ta e argumento, señor Harms? Precies, di akuerdo ku bo eksperiencia, paso tin biaha diplomáticamente un hende por anunsiá un kos, sí, mi tin, mi ta bai wanta un rato pasobra mi ta bai hasi un reorganisashon, por ehèmpel. Kisa nos no, nos no sa precies kiko ta e realidat, pero e argumento ku KLM ta duna, pasobra nos a komprondé ku tin problema na Schiphol, tin problema, entre otro, ku e asuntu di avionnan, pero Kada komentario ta bai biba su, su mes bida i, okay. i, i e intenshon ku nos programa ta kisas trese un tiki informashon verídiko pa nos komunidat komprondé presis di unda e desishon a sali. Ja, e desishon ku KLM a usa ta ku nan tin problema pa saka avionnan na tempu den e peak hours di nos, ku nos ta bini dies or pa tres or di atardi. Okay. Pa motibu di personal na Schiphol, di seguridat. Bo tin Marasushey pa e parti di imigrashon i bo tin e baggage handlersnan, e hisadó di maletanan. Tur dor di covid a manda hopi hende kas. Anto awor aki nan mester di nan bèk paso IATA ku ta e body ku ta regulá aviashon a pronostiká ku aviashon lo lanta kabes na aña 2024. El a lanta kabes 2022, anto el eksplosivamente. Ya, dus konsekuentemente tur hende kai atras pa ku personal. Awor, un hende ku tin ku traha despues di Ora bo drenta e terminal, ku ta e parti airside, mester bai un kursus spesial. Un ta un zomaar mi ta kohe mucha hòmber for kaya bai lege bai tras security. E tin ku bai un un kursus spesial. Anto tres esei nan ta tuma tempu. Pero nos ta papiando awor aki nos ta den oktober. Nos tin un zomer sumamente eksitoso tras di lomba. Pa nos, nos a tende niun delay pa KLM, bulando dos bia pa dia. Hasta na mes a saka, nos a sali number kuater den e destinashon internashonal mundial na ret ku nan ta bula. Dus e kosnan a kana. Awor nan argumento ta ku nos tin ku kita e di dos vuelo den december pasobra nos tin e problema ei. Na skol nos a siña nos un ku un ta dos. Sí, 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 Pero sí. ami tin problema ku e dos ei mi no por sak'é awor aki. Dikon? Bo ta saka e lista kumida popular. Niun durante zomer ku a pasa aki, niun buelo no a yega lat. Ku e problema handa. Awor bo ta saka ku bo no por bula pa mi e december, januari, februari ku bo a sera bo sa ku tur bo buelonan ta bin bomvol. Januari no ta di papia mes, februari nos tin karnaval. Mi ta kere hopi hende lo tin hopi gana bin wak karnaval despues di dos aña. Ke men di pa yena bo buelo no tin problema. Anto pa e siguiente dia mi tin ku lesa ku bo ta bai hervat un buelo Amsterdam Cancun. No ta problema, business wise KLM ta negoshi. Correcto, negoshi ta Pero negoshi. ora mi bai lesa mas leu, mi ta mira ku e salida di e buelo ei ta mesun ora ku bo por a bin Kòrsou. Uno. Ta un buelo ku bo ta bai hervat, ke men bo tin bai markete, ke men bo tin bo aanloop Siendo ku verliezen. otro ta kla kaba tur kos ta kanando. Correcto. Bo ta bai, bo ta bai pone un un buelo ku bo ta ganando sèn afó, Pa un ku bo ta bai hervat ku bo ta bai tin bo aanloopverliezennan. Esei ta normal den aviashon. Anto e ora mi tin e problema ku e Dios. Awor, ami no ta un tipo di hende ku ta bai KLM ta falta, Makamba, Hulanda, nan ke mata nos, nan ke hasi esei. No, no. Ban buska un solushon. Ya? Kuater hende ta bin ménos, kiko e solushon ta? Anto esei tabata e esensia di mi rekomendashon. Sin trapa riba niun hende su pia. Un guera bringa ku emoshon bo ta pèrdí. Pasobra bo no hay tempu pa bo rashonalisá sano. Anto e kos ei mi ke pa nos pueblo, polítikonan, parlamentarionan stòp di hasi. Problema ta kos di solushoná. Hala atras, mi ta den un labarit, unda e salida ta? Kon mi ta yega na e salida? Ei mi ta bai. Esei nos tin ku e problemanan tene. Exacto, exacto. M'a comprende cu den e tempo di minister Chance ta tin, Leo Chance, ta tin un reaccion kisa un tiki mas fuerte, no? Mi no sa si ta berdad e informacion cu m'a haña, mi no ta acorda anto, pero en todo caso, sigur m'a comprende cu Leo Chance como minister a bisa sea bo ta bula dos o bo no ta bula niun. Por ehempel, kisas no tabata esei ta e palabra, pero na e momento aki Kòrsou ta den posishon di hasi esei? No. No. No, pasobra atrobe despues ku di siere di nos refineria a sobra un ader di bida i ta ku nos turismo. Anto e parti ku ta kontribuí mas tantu ta e buelonan di Hulanda. E esun mas mayor ta KLM. Ke bini nos no ta gana nada drenta un guera ku KLM ora aki. Pasobra el a mustra su forsa kaba. Awor. Si tin mas kos atras, Ya, ya, e ta hole den E ta direkshon. e ta lanta un suspikasia, no? Ya, Sí. Ami por bisa algu ku ta hopi sigur, pero no ta na mi, no ta ami pa trese dilanti. Ya, ok. Ya? Dus, no ta kumbiní nos drenta e guera ei awor aki ku KLM. Ya, ya. Nos tin ku keda tene su man pasobra nos ekonomia ta drai riba un kontribushon grandi di dje. Ya? Pa nos skakel over na e rekomendashon, ya, lesando un artíkulo awe di señor Minister Seintje pa bin ku nos propio kompania. El a papia di Kòrsou Airways. Korekto. Kòrsou Airways por bin awe, por bin mañana, e por bin aki dies aña, e por bin anytime. Pero atrobe reakshon riba emoshon. Ya, e ta un bon plan? Awor bo tin ku ta mas spesífiko si. Bo ta bai hasié bo so, bo ta bai hasié ku un kompania lokal, un kompania lokal NV ku un establesí kaba. Por ehèmpel, mi ta duna un nòmber, si kompania X di Kòrsou bai traha ku, por ehèmpel, Corendon. So Corendon tin un interes pa e isla. E tin un hotel ta trahando e ocho shen kamber. Corendon tin avion tambe, si como. Si, ke men e tin expertise na shete tres, ke men nan ta net net a yega. Bo tin bo tin expertise. Nan ta den e airline business, nan tin e licencia pa bula Mid Atlantic, ya, dus, ey, nos por pensa den e sistema ey. Si bo ke, si bo ta un isla ku tin un long term plan, un business plan turisticamente dies aña, djawe pa dies aña, anto bo mira ku, ey, aki ocho aña, por ehempel, Oostpunt por fin a wòrdu desaroyá turístikamente, mi kantidat di kamber ku lo mi tin, ku e loke mi ta haña na turismo awor ki, ey, mi tin ku kuminsá pensa di sea airlift òf mi mes ta bula den e boto. Te ora nan bo por trese e tipo di senario, pero e saki awor aki, Ta un kos pa mañan, ta pa mañan. So KLM a bisa ku el a kit'é pa semper. Ya, e di dos vuelo ei ta piek periodo e ta. Dus e piek periodo di desèmber pa eind Eind maart, abo por bula den. Anto esei e artíkulo a bai derover. Kon abo por bai aden short term, mitigando e pèrdida ku bo mes a bisa binti mion, e ta hopi mas ku binti mion, ya, i teniendo KLM komo partner ke ta bai. Ya. Ta mas ku binti mion direkto? Of si nos a pone den e parti indirecto cu tambe ta conta? Mi ta kere directo. Si? Si, e ta hopi mas tanto. Ok, ok. Mira, m'a mira algun cifra. Mi no, mi no, sigur mi ta minister mes a pone cifra. Si, si, e ta hopi mas tanto. Si? E ta hopi mas tanto, pasobra nos no tin cu keda so na e turista cu nos tin denkbeeldig di di aña di ochenta setenta, di americano gordo, barriga grandi, cana den Breedestraat, un camera asina, un lens asina grandi, drenta spits en fuma como arma. No! Awor ki bai trek pan na Caracas Bay. Sí, sí, sí. Prome ke abri. Un rei di dies hende, ocho ta turista. Turista, sí, sí, ta berdad. Bai supermarket riba Caracas Bay weg ei. Dies hende pará den rei, kuater, sinku di nan ku kar di polar. Sí, sí, Turista. sí, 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 Ke ben sí, e sí. chiki, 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 E chiki, chiki chines, na e ei, no? chines di Caracas Bay weg ei. Korekto, Luna Park. Luna Ah, Park, si mi Luna ta Park, maki benta e ta, nomber. e ta, e ta. Ya, dus si nos kue tur e pida chiki, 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 chiki na ei, no? Den bo, den bo ekonomia ta bin. Ya, riba esei nos ta drei. Nos nos no tin e jet set tourism, nos tin un massa tourism ta traha kuné mas o menos. Ya, kada veel kleintjes maakt een groot geheel. Ya, anto riba esei nos no por nos no por afford di keda sin gana 350, 400 pasero pa dia. Korekto. Señor Harms, e problema of of mi no bisa e situashon, laga mi no yama e problema pa mi no sona negativo, pero echo ku nos no a logra repuntá e sifras di turismo merikano, por ehèmpel komparativamente ku Aruba, no nesesariamente mester establesé un nivel di kompetensia di e mesun sifra, pero sikiera nos mobilisá un tiki mas di turismo for di Aruba. Ki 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 motibo por ta? Um, promé ku tur kos, pa e. For di Aruba no, sorry, pa Aruba. Sí, promé ku tur kos nos tin ku ta hopi, um, laga nos bisa duna CTTB un pluimpje. Paso binti miyon pa hasi marketing ta nada. Aruba tin shen pico miyon pa aña nan ta pomp den marketing. Marketing so. Nos ta haña binti miyon akinan. Ku asina mes nan ta logra gara un JetBlue bini etcetera. Awor ki nos tin un trekpleister na Barbara Beach einan, nos tin ku hasi hopi bon uso di dje pa di manera di komprende mart, april ya American Airlines ta bin ku un di dos vuelo for di Dallas pa nan. Pa bo mira proyektonan asina ei ta keda trek. Awor biniendo bek riba e pregunta kon ami ta mir'el Despues ku mi a haña un beeld di mundu ku bo por kue isla, mi ta bai kue pais, isla kompará ku nos produkto. Nos ta un hoya para por nada. Ya. Nos tin hopi pero hopi kualidades pa skor turístikamente tantu riba e merkado europeo komo esun merikano. Nos problema number uno ta nos nòmber. Nos nòmber no ta resoná. Anto pa nos nòmber resoná bo mester di sèn. Sèn ta bini pa marketing. Esei ta e problema. Aruba su produkto ta hopi amerikano. Nos produkto ta hopi europeo. Un europeo ta sinta pafó na Pietermaai, dal un kòfi, basilá. E merikano ta indoor. Wak e monumentonan bieu. Korekto. Sinta den un restaurant tiki fancy, den aircondition paden, dal su bon steak. Ora e kaba ke bai un kasino. Nos no tine. E afzet'ei mes ta hopi chikitu. Ya, dus nos tin ku delineá kiko nos ke, anto kiko nos produkto ta. Anto e ora ei nos por kuminsá pensa. Nos por traha tur tipo di business plan, pero si nos no ehekutá nan integralmente manera el a wòrdu presentá, nos no ta logra. Ya, produkto wise. Nos ta riba bon kaminda. Úniko kos si ku mi ta hopi yamber kada bes mi bai afó bin bèk ku nos ta bisa shushando e isla. No ta e turista ta shusha e isla, nos mes ta shusha nos isla. Nos tin ku wak esei hopi bon. Hopi hende no tin un idea di e negativo ku ta e impakto di un lugá shushi. Korekto, hopi. Hopi hende ta kere ku ya, ya. Hopi, hopi. I nos tin nos tin blessingsnan ku nos ta nos ta bon asina. Por ehèmpel, Playa Piskadó. Playa Piskadó a bira un mèka, ya. Pero niun ta para ketu, hey, ki mi mas mi por hasi? No ke e ta bon asina, no. Mi mester por drenta un un aliansa ku e piskadónan chibou, Korekto. esnan ku ta te tur tempu. E meneer ku tin e restaurant, meneer Gouverneur, ku ku tantu dolor di kabesa Korekto, korekto. Semper e tabata te ei. Semper el a sòru pa tin e luga limpi. Korekto. Semper el a yuda. Juist. Awor kada biaha ku ta bini, e di e tur hende ku ta bin pa wak e turtuganan, Ta bai pasa. Sí, anto e meneer ku ta ku ta hür stul ku nunka no ta te ei, esun ku ta hür paraplu, esun ku ta hür maskara, tur eseinan ta usa e parker i su klientenan ta usa e parker. Plus tin hende ta bin pa pa diving tambe, ta bin ku yen di auto, ta yena e luga, anto e di ami tin ku warda mi piska bek pasobra niun hendenan ta bin pero nan no tin luga. Niun hende ta bai parker aya banda, anto nos mester komprondé ku e luga ei mester di un luga di parker. Korekto, bo tin ku hasi hasi un upgrade, ya, hasiel e mas tropiko. Konfortabel. Ya, esei ta unu. Dos, Ban parke ta wo, hey, 20 aña pasá turtuganan aki no ta ei, kon nan a yega? Ya, e piskadó. Kiko e piskadónan tabata hasi? Nan tabata limpia piská riba laman. Nan a keda kome. Hey, nan ta hopi. Nan a bai un tiki mas aden, nan a bai un tiki mas aden, nan a bai un tiki mas aden, te ora nan a gana nan den bahia, nan ta bai mas. Awor aki piskadó ta bisa bo, Bo bin landa tin sinku, pero bo asina bo mira un boto ta bin, nan tende zonido, nan ta bira ocho, nuebe, pasobra nan ta bin, ey, Kuminda yega. dinner time. Sí, sí, Ya? sí, sí, sí. Pero nos no ta para ketu ku un turtuga, ora e yega sierto edat, e no ta kome piská mas. E ta kuminsá kome lima. Oh. Dus e no ta bai keda ei bou. Bueno, ya nos tin ku pensa kaba kon nos ta vervang ora e turtuga ei bira madurá, ku e kuela man grandi pa bai sigui kome. So e ta sigui kome. Ya e tipo di kosnan ei mester nos mester ta mas konsiente di nan. Ya naturalesa a duna nos huntu ku e piskadó e posibilidat ei pa nos produkto turístiko tin algu mas, pero nos mester hasi follow up riba dje. E ta bèrdat, e ta bèrdat. Kreatividat falta. Korekto. Vishon, a te palabra. Ami ta bisa, m'a yega di bai diferente kaminda, no ku mi ke broma ku bo, simplemente oportunidat ku m'a bai diferente lugá, kaminda pa bai un ruina di un edifisio bieu, kaminda mi no sa kiko a sosodé einan, mi mester a paga pa drenta. Akinan nos tin yen di edifisio ku por bira un punto di atrakshon turístiko i pa mi no bai muchu leu, na Caracas bai mes. E forti ku nos tin einan. Ku un persona nechi bistí ku kualke trahe di époka di ántes, ku por ta un guia, drecha un un infrastruktura rondó di dje ku por ta konfortabel, sin mishi ku e parte históriko, bai ku e turistanan, wende ta duna un splikashon kiko a sosodé einan, kiko Brion a hasi einan, kiko ken a hasi einan. E ta bira un kos atraktivo. Awor, ami no ta papia di di proyekto pa mi no krea impreshon ku ta politikamente mi ta elogiando ken a hasi òf ken a keda sin hasi. Echo ta ku e lugá ai a e lugá ei a wòrdu drechá un biaha. E tabata hopi deplorabel, nan a drech'é, nan a limpi'é, hende tabata spuit spray kos riba dje, nan a limpi'é, nan a hasié nèchi. Despues di un siman m'a bai yen di hende ta subi ku kuat, ku motosaikel riba e trapi. Un inversion ku nos a hasi pa un edifisio asina valioso, tanto strukturalmente komo histórikamente, anto nos nos a hasi un gasto pa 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 hasi e nechi atrobe, anto tin hende ta bin i pero pasobra nos a lag'é gewoon atrobe sigui bai deteriorá bèk. Nos a tin follow up. Mi ta bai mas leu ainda. Sea di ken e idea ta ta, mi no sa, pero e pida ku nos tantu tempu ta tin por nada einan entre hospital ku Corendon ei ku a bira e Mangrove Park. E kos, mi a bai un dia pa realisá un programa einan, kuantu hende ta bini pa dia? Niun hende kisas no ta mira kuantu hende ta drenta einan pa dia. Turista i hende lokal. E rangernan a bisa mi ku e lugá ta masha bon bishitá. Ta un kos chikitu ku nos. Naturalesa a duna, regalá nos. Regalá nos. Ya, i ta asina nos por sigui. Anto kuantu bomboshi a bini pa e lugá ei, pero en todo kaso e tin. Awor kuantu lugá nos tin na Kòrsou ku nos por desaroyá? Nos tin, por ehèmpel, mi ta mi ta kana hopi djadumingu na banda abou. Nos tin lugá ku ami awor aki ku edat aki a deskubrí. Para pa nada. Ya, awor aki un di un di areanan di turista ku ta turismo ku ta hopi importante ta e e turismo aventurero. Sí, di ekstremo, di di kos así. Por ehèmpel na Bogotá mi a wak un par di kamber doorzichtig, bòl. Nos tin un parke di Christoffelinan. Ya, dus ki nos ta warda pa Kòrda bon, no ta gobièrnu tin ku partisipá, nos ta bira nos ta bira un fasilitador. Korekto. Ya, nos tin hopi lei ku ta stroba hopi kos. Ya, EOP, ya, nos tin ku nos tin ku ègt reshuffle. Ya, Klein Kòrsou su destinashon tin ku kambia. Danki Dios, ojalá e keda asina, ku Oostpunt ta haña otro destinashon por fin. E lugá ei por bira un di dos Punta Cana fásilmente si tin un vishon, un bon plan delineá, e no por faya pasobra un área asina bunita ku bo por hasi hopi kos turístikamente. Pero atrobe e ta e ta e ta eksigí vishon, ki bo ke, anto kon bo ta yega ayá. Anto esei nos mester riba Kòrsou. Nos a papia hopi di naturalesa. Pero tampoco un naturalesa cu bo tene einan bandona, cu bo no ni sikiera nos ta crea un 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 plan pa nos administra e recurso natural ei di un manera paso pa tene por nada pa resto di nos vida, siendo cu nos por mantene un cantidad prudencial di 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 naturalesa bibu y desaroya un parti caminda nos economia pasobra al fin y al cabo ta pa hende e naturalesa tin. Correcto. Pa medio ambiente obviamente tur e problemanan di calentamiento global pa chikito cu nos ta e cambio climatico nos tin cu duna un aporte correcto pero nos tin cu biba tambe como pais. Wow. Y tin tanto area cu por desaroya sin cu nos ta pone naturalesa den un desbalansa pero nos tin cu ta creativo y nos tin cu Crea aliansa pa nos desaroyá tur e potencial cu nos tin. Señor Harms, nos tin cu cumpli cu algun anuncio. Y ora cu nos bini bek, nos ta bay drenta den e tema cu nos a bin pa conversa. Kico ta e especificamente e opcionnan cu nos tin pa wak cu nos por salba e cantidad di turista cu nos ta bay perde segun e decisionnan di KLM? Djis nos a bek. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shet or di meinta te ku shet or djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka Pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agencia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado pa bo dispidí ku dignidat. Agencia Funeraria El Señorial, Profesionalismo i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lab de Med na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Labdemed, Labdemed ta yega serka bo. Televidentenan, corda cu nos ta yega na bosnan danki na Agencia Funeraria El Señorial, un organisacion cu 38 aña di servicio, dunando atencion na un momento di bida cu ta sumamente dificil, cu ta e momento final. Perdida di un ser kerí ta algo sumamente doloroso cu kisas ta pone cu nos no tin e posibilidad di atende debidamente loke e situacion ta rekerí. Ta p'esei nos ta recomenda bo pa pone tur e trámite i tur e organisashon di e despedida den man di un organisashon ku konosé profundamente e servisio funerario i ku ta semper duna servisio ku e palabra rèspèt nos dilanti, rèspèt pa ku e difunto su memoria, rèspèt pa ku e famia, rèspèt pa ku tur e tramitashon hurídiko i legal ku mester wòrdu hasí pa asina tur kos por kana manera mester ta. Ademas di esei, nos ta duna bo e oportunidat di planifiká e futuro pa tin tur bo kosnan reglá, pasobra hopi biaha e momento final ta bini di un forma inesperá, ya sea di algun miembro di nos entorno familiar òf di nos mes ku ta abandoná e mundu ki un tiki mas trempan no laga bo famia ku doló i kabes. Laga tur kos reglá i ta p'esei nos tin un plan pa kada okashon. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Na nomber di Labdemed, Laboratorio de Medicos, semper nos ta bisa cu e servicio di laboratorio ta vital pasobra hopi biaha e tratamento di di un cuadro medico ta cuminsa hustamente cu un test di laboratorio. E resultado mester ta uno confiabel I ta p'esei e palabra konfiabilidat ta sumamente importante pa nos di Labdemed. Ademas di esei, e dinamismo ku kual nos a strukturá nos servisio den e último tempunan ta pone ku nos ta buta un laboratorio te den bo kas. E flota blanku, manera mi sa yam'ele, ku a plama rònt Kòrsou, ta p'esei boso ta mira e outonan di Labdemed. Tur kaminda, pasobra un yamada di telefòn, un kontakto via WhatsApp i bo tin un laboratorio den bo kas. Paso si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nomber di Bon Bini Supermarket, nos ta ei pa duna bo semper e servisio agradabel, e servisio, e servisio eficiente pero agradabel pa bo sinti na kas ora bo ta hasi kompras, ademas di Probecha di nos productonan frescu, especialmente nos area di fruta y berdura. Bon surti di productonan cu nos ta yena refri cada bia pasobra nan ta bay manera pan cayente, pero ademas di esey dor di su frescura ta rekeri cu cada bia nos tin cu pone bek pasobra nos clientela ta sumamente contento di por cumpra productonan frescu, di calidad y na bon prijs. Papiando di pan cayente nos panaderia. Grandi nos panaderia bon surtí ku pan kayente tur ora di dia aya na Bon Biní Supermarket. Nos ta invitá bo pa bishitá Bon Biní no solamente pa e echo ku bo ta kumpra den un ambiente great, den un ambiente di famia, pero bo ta sinti bo na kas. I ta p'esei pasobra Bon Biní ta bo kas. Bon Biní ta bo kas. Na nomber di Sambil, Sambil ku ta. Kla kaba ku e preparashonnan full swing pa e temporada di Pasku i Aña Nobo. Ke men nos no ke bai muchu dilanti, pero un bes aki ta Pasku shonnan i ya ta p'esei awendia na Sambil bo ta kuminsá sinti e aroma di Pasku kaba. Nos tin ainda luna di novèmber nos dilanti, nos tin ku kaba òktober ku ya e kalènder di òktober ta Na bo disposicion riba e Facebook page di Sambil, bosan ta wak riba pantaya tambe, pero esun di november ta traha caba. Pronto nos ta saca e kalender di tur e actividadnan di luna di november, pero poniendo enfasis tambe cu december ta den porta y december ya di mes ta un lugar caminda Sambil ta e lugar di reunion pa henter famia, tanto pa haci compras den e miho ambiente como pa disfruta di tur e actividadnan cu nos a programa. Sambil, mas cu un centro comercial. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Well, viniendo back ku e konversashon di nos ku nos invitado djawe, señor Elroy Harms. Nos ta papiando a base di su experiencia como piloto comercial, no solamente na Corsou, pero na diferente otro lugarnan di mundu, su experiencia cu turismo den e ehercicio di su profesion, pero tambe como yu y tera analisando con e diferente posibilidadnan cu tin ora cu ta presenta un situacion manera loke nos ta bibando, cu ta e falta di stul pa e luna di december, januari, laga nos wak kico e lo bay bira na final, pero despues di e anuncio di KLM cu ta bay baha e di dos vuelo pa Corsou, Kiko nos por hasi komo pais? Tin un oportunidat, señor Harms, ku bo a menshoná den bo komentario, ku nos por hür avion, hür servisio, charter avion, kon kon esei ta bai? Bon, den aviashon tin un término ku yama ACMI. ACMI. Sí, e ta para pa Aircraft Crew Maintenance Insurance. Dus bo ta hür un avion huntu ku su crew, e bo tin personal di mantenshon tambe ta bin huntu ku e avion i bo tin e seguro di avion. Ya dus e ora ei bo no tin ku bai hür un avion ku bo mes tin ku bai train hende pa bula, e ken ta bira su mekániko, no. E ta bai kabesa for di mesa. Awor, pa hasi uso di un ACMI, bo mester hasiel via di un kompania establesé na Kòrsou. Ya, nos tin tres kompania, nos tin ku wak kua nan ta dispuesto, pasobra un un kompania establesé na Kòrsou tin un loke nos ta yama AOC, Aircraft Operating Certificate. E ta na bo e derechi di bula den Reino. Pero pa bo utilis'é bo mester pèrmit. Ta zomaar, ey mi tene mi ta bai bula. No. Dus nos ta kuminsá stap unu. Señor Minister, den e kaso aki señor Cooper ku ta esun e ministerio ta kai bou di dje, mi por haña samenwerking di bo pa bo departamento pasobra einan e kos tin ku kana hopi lihe. No ta hopi kos ta bini erbei. Mi ta bai wak merkado. Ami konosé sigur kuater ku kompania ku mi ta traha p'e awor aki ta moederbedrijf di nan. Dos Airbus 330 ta pará ku mester a bai Vietnam, e deal no a bai dor, nan ta pará. Dikon mi ta bisa nan? Pasobra nan ta kompania registrá na Europa kaba. Nan nan wetgeving ta EASA. Dus ora bo bai ku e petishon Schiphol, bo bai ku un avion di por ehèmpel di Egipto. Tin hopi kos di papeleo ku tin ku kambia. Esei tambe bo kita for di mesa. Ora esei ta kla, mi a haña oferta, mi ta bai traha ku kompania bèrdè. E ora ei mi ta bai na, bon, prijs ta kuminí mi, mi ta bai audit kompania bèrdè. Kompania bèrdè ta audit ami. Ora nos haña otro ku nos, mi bisa ki mi ke pa e kompania wak ki prijs ta mi pa stul. Pasobra ACMI ta bende bo stul. Ya, a base di e distansha ku e tin ku bai bula, tur e berekeningen ku ta bin derap derant. E ora ei, in the meantime, tin ku bai wak ku e liabilities, ken ta bai karg'é? Ami òf abo? Òf nos ta kasi e sinkuenta sinkuenta? Esei ta un parti hopi importante den e deal. Pero pa tur eseinan sosodé, no ta manera ta chupa un prèmi. Ya, ami di mi artíkulo mi a skibi dia sinku di disiember, bo a pone komo streefdatum. E mester bini hopi lihé. P'esei mi a kuminsá na riba ku ta e e outoridat ku ta na bo e pèrmit. Awor mi ta bai, mi tine mi tin ku bai Schiphol. Bo yega Schiphol, ya mi ta biniendo. Ta bisa no. Ki ora si mi por bin? Ya, mi por yega tardi lat, kon kon druk bo ta e ora ei? Òf mi por yega anochi, mi por sali minta trimpan. A base di esei e ora mi ta bai bende mi stul òf mi buelo. Pasobra bo ta bai operá point to point. Bo no ta bai operá hub systeem. Dus fei Schiphol mi tin ku warda un avion yega fei Alemania, un fei Spaña, un fei unda pa mi kue tur hende bin. Point to point. Mi ta sali djei, bin aki, djaki dan bai. Dus mi por bai ki ora ku ta. Antes nos tabata bula KLM, KLM ta baki nan tres ora madruga. Nos a sali dies ora anochi Schiphol. Ta nos so ta kana den e terminal ei. Ya, no tin drukte e ora ei. Korekto. Dus, ora e avion yega kinan anochi, e por keda hasta te dies ora i mei ta sali bai, e ta yega tardi Hulanda, lat. Ya, dus, kosnan ku tin ku sosodé ora e yega madruga kinan, esnan ku tin ku bai hotel, e hotel su kamber ta kla pasobra ora meneer sali for di e kamber ei, madruga mi tin e limpiesa. Dus ta kosnan ku tin ku wòrdu reglá. Hopi kos mas tin ku wòrdu reglá. Pero nada imposibel, ta kos ku ta pasa diariamente mundialmente. Ya, dus on the short term ta esei ta e solushon. Ban ACMI un avion, Lag'é bula e tres luna di lana aki di charter. E 330 ei ta karga 250 pa 300 pa stul, depende su konfigurashon. Bo no ta bai pèrdè nada. Ya? Awor ken ta bai karg'é? E garantia, pasobra gobièrnu den e kas aki ta bira e fasilitador. Ya? Ta un CTDB asina por pone. Mas o menos, mi ta binti palabra, como garantie cu e no ta bay perde nada, paso un buelo fai Hulanda, december, hamas ta sali cu un stoel bashi. Correcto. No papia mes januari, no papia mes februari. Ya? Dus, nos no tin nada di perde si nos pensa den e direccion ey, awor. Awe, ayera, otro dia nan tin yen gritu, yen ta bel bo, ta lesa riba social media, KLM, Hende blanku, makamba tin, no, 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 niun di esei nan awor aki, tin nan ku ta politika tambe, no ta bai yuda nos ku nada. Nos tin ku bai wak awor aki kon nos ta ban sali, kon nos ta ban sali aguardiá e supuesto 20 mion ei. Anto e te ei. Awe mi ta tende, si nos a aserká Lufthansa, nos a aserká Air Belgium, wak un kompania grandi, no. Awor aki riba tekentafel. Ta winter 2023. Ja, correcto. Paso winter 2022 fin aña pasá ta kla. Ta kla kaba, si, si. Zomer otro aña ta kla kaba. Nan no ta bai risga nan sketch. Nan ta bai saka nada pa bo. Pa, pa, si, correcto. Nan por mas leu nan por yega bisa mi ta bula, por ehempel, Brussel, Punta Cana, mi por bende bo 20 stoel, mi ta kore bien akinan, pero bo tin ku kumpra un sekamiento karu. Si, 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 si. Ya, pasobra ta un leg extra, ta un cycle extra pa e avion, rust di mi piloto ku mi ka, tur esei ta ban come in place, ke men e no ta bai ta, e ta bastante nechi tur mata un mangel, no. E tin, e tin djis pa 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 subi un tiki nos nivel di conocimento, ami ku televidente, un un parada asina aki tambe lo trece un un laga nos yam'el e kosto den e kaso aki mi no sa puntra mi ta puntra señor Harms pa pasobra mi a komprondé ku kada bia ku e avion ta saka su wielnan e tin e tin Un cycle. Ese nan ta yama cycle? Si, pasobra un avion tin kuater check e tin ku hasi, check A, B, C, D, tur ta a base di cycle. Ok. Ya, ora yega sierto cycle e tin ku check, por ehempel su wielnan. Ora yega tantu cycle e tin ku wak habri motornan wak ku tin hasi boroscope. Anto e yega tantu cycle e tin ku hasi e day check ku ta esun mas grandi. Correcto. Ora nan ta plama e avion na feeling grandi, wak tur kabel, tur kos. Dus bo no ta bai pone cycle. Gasta por nada. Correctamente. Ya, dus tur eseinan tin con un rol. Y no tin niun caminda skibi cu bo no por bula for di e ora piek ei na Schiphol. Si malu malu Schiphol bisa bo, sa mi ta perta. E ora mi ta bai grens. Te wak ki posibilidad mi tin Brussel, Düsseldorf. Ya, e ora mi ta sòru pa mi tin un prijs netjes. Ku un hende ta sali fo'i Amsterdam drenta su auto, bula grens, drenta avion bin. Ata Air Berlin hasié. Sí, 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 Ya, sí, sí, dus, sí, sí. Hopi hende tabata bin Korekto. O bin ku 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 Air Berlin. Via frontera. Sí, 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 Ya, sí. dus Na Hulanda mes tin algun aeropuerto alterno ku por Claro, sirbi bo tin na lugar di Eindhoven, Schiphol? bo tin Eindhoven sigur ta unu ku tin un mas, Eindhoven ku mas, pero Segun mi nan no ta internacional. Segun mi. Pasobra un vuelo di Hulanda pa Spaña no ta internacional. E ta intercontinental. Yes. Einan segun mi bo no por bai usa nan. Pero nan mes ta yen yen problema. Pasobra tur e vuelonan ku lego mas Schiphol a bai sega nan awa ta nan awa di chòk. Ya, dus atrobe pa bin bek riba e esencia di e articulo cu mi a skibi ta un recomendacion, ya. Si ke bay haci loke mi a tende minister papia meinta anto cierto politico ta pone riba social media tin cu acerca x, y, z ta opcion, no ta problema, pero dicon no explora inverti den e compania aki local. Pues ora bo pone e garantia ei bo no a perdé, ta un garansia ta. Ya. Si mi no ta erá, a lo largo di nos historia, mayoria di biaha ku ta dil binimento di aerolinanan dje afó tin ku garantisá ekis kantidat di kupo ku Kòrsou tin ku paga pa nan. Korekto. Sea ku nan ta usa òf no. Korekto. Buelo, buelo ku ta kuminsá. Korekto. Pasobra bo tin e aanloopverliezen. Si. Pero esaki ta un establesiento pa kolmo. Si, si, si. Den season. Peak de season. Ya, dus bo no ta bai tin stoel bashí. Bo no tin nada di paga. Ya, no, dos aña pasá ta nos hasi un aventura asina, e tabata poko lat, marketing wise, laga Corendon bula riba permit di Divi Divi. Esei mi kere puntra señor Hans. Pa usa Ma yega di malchi. mira un style di joint venture di Corendon ku Claro. Divi Divi. Claro, esei mi ta A bai bon. Ta bon ACM aña ta ta. Ya, hopi trabou, pasobra ta ta un buelo nobo, un pais nobo. Paisnan suramerikano ta hopi fervelo den nan wetgeving. Wen ta wak tur kos. A tuma su tempu. Marketing wise e tabata hopi korto pa el a bira un sukses. Pero usa esei komo malchi. Ya, korekto. Ya, usa esei komo malchi. Kiko almal mi mester? Ah, esaki no ta pa pasa pa Hulanda, esaki no ta pa pasa pa Hulanda, esaki no. Ya, paso e ta faktibel. E ta hopi mas, laga nos yam'é, Fácil tussen hakjes ku sinta ban puntra, ey Belgium bo por yuda mi? Mi sa si mi por si, 50 stul, 20 stul. Uno ta bai despues. Otro kompania. Ya, si eseinan, si akinan bo bo eksplorá, bo ta ripará ku bo no bai puntra nan. O mi tin mi tin e e temor ku tin algo ku no kasualmente siman pasá nos a dediká diferente programa na e tópiko aki ku ta kultura. Den nos cultura, lamentablemente, nos a desaroyá un especie di, di, di quizá loke nan ta yama zona di confort of comfort zone, cu tiende ta yam'e miedu of tiende ta yam'e cautela, tiende, no ta importante e cualificativo cu nos ta dun'el na e sintimento ei, pero hopi cos nos ta mir'é como mucho grandi pa nos. Te ora ku nos ta tuma e desishon. Semper mi ta pone un ehèmpel di un artíkulo ku mi a lesa di Calvin Klein ku el a bisa awendia kuantu produkto Calvin Klein tin rònt mundu. Pero Calvin Klein a bisa ku e ta tin e idea masha hopi tempu pasá. I semper e ta tin miedu di duna e promé paso pa krea su promé produkto, pa desaroyá su promé produkto. Te dia ku el a disidí, awe mi ta hasié. No ta tin motibo pa no a haciele. Mas prome, simplemente nan ta bisa el tiempo de Dios es perfecto. Awo, ke hubo si kisa nos tin temor ku si e kos no ta bai bon, nan ta bai krusifiká mi politikamente. Tin mil i un kos. Paso na Kòrsou, ora ku mi ta papia di kultura, mi ta bisa ku e ta un realidat paso den pasado, i mi a komentá e kos aki na diferente programa, ku mi a yega di hasi un proposishon den un konferensia di prensa, I un di e personanan presente ta tin tantu hende di e delegashon djafó komo hende lokal i den ora ku m'a trese padilanti e posibilidat di hasi un joint venture pa krea un produkto nobo ku tabata no solamente algu paresido, no ta tin niun riesgo, kasi mi por bisa ku nan a hari mi. Ku ku bueno y siendo ku un dje personanan ku a bin den e delegacion dje fo a hisa man a bisa no mi ta haña ku loke meneer ta bisa no tin ningún problema e ta e ta fácil. Un e problema ta nos fácil well ok no ta nada no e nos ta skibié por ta German a despues nos sa pero awor aki ban concentra riba loke nos ta ke men y nunca nada no no a wordo hasi siendo ku tabata algo viabel awor Kisas un persona por bisa, pero pakiko mi ta bai hinka mi kurpa den problema ei si no. Ami ta kere ku ta un bon oportunidat pa nos analisá e salidanan i si esaki ta un salida, a wak kiko e posibilidatnan ta. Pasobra si mi ta bai tras di loke señor Harms ta bisa, ta simplemente un análisis previo, no? Laga nos wak ken ta interesá primeramente, kompanianan ku tin, kiko eksplorá, kon ta bisa probar no kuesta nada, no? I por ta ta un solucion cu te hasta por sirbi nos pa futuro, pa cualkier Claro, otro porque tour eventualidad. season. Sí, sí, Ya, sí, sí, sí. i, i laga nos wak e problema di KLM. E problema di KLM ta e no por bul'é. Anto den nan me comunicado nan ta bisa nan ta bai wak cu nan ta place tur hende pa nan bin via Panama keseinan. Ora mi tin avion 280 stoel, KLM bo ke 50 stoel? Corendon bo ke 50 stoel? Vereniging van Eigenaren di tur e apartamentonan rond Kòrsou aki, bo ke 50 stul, mi a yena 150 stul. Mi tin 130 stul pa mi bende ainda. Korekto. Ya, si mi pone un tarifa, laga nos bisa, por ehempel, ku ta zona dushi, mil euro, bo ta bini Kòrsou desèmber, mi ta kere den dies minüt mi a bende tur. Paso e e interes t'ei, bo no ta bai kuminsá un aventura, no ta Kòrsou, Chicago bo ta bai bula pa promé bia, ku e e koke ta bai bon si òf no, mi ta bai pone I mi mi. ta sigur ku efo tin un merkado den sektor privá ku ta interesá pa hasi el. Ma ta klaro. Esei ta sigur, pero nos tin ku, si nos ke hasié, Gana tempu. i nos ke kuminsá dia sinku di desèmber ku ta ofisial ora winter schedule ta start, pa awor aki eigenlijk riba mesa mester tin tur e ofertanan kua kompania di Kòrsou ta deseá di bai e aventura ei kon leu nos baña tur e stakeholders, Curoil, VBC, CTDB, Chata, ya, pasobra tur hende tin ku hala un tiki duna e duna e proyekto un chèns pa ranka sali, ya, pasobra nos no tin ku lubida ku nos airport ta hopi karu. Un pregunta, señor Harms, ki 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 kon kon pasobra honestamente mi no tin informashon di kon e sistema aktualmente ta òf e kantidat di vuelo ku tin pa Boneiru, pero ki ta pasando ku Boneiru? Boneiru kuantu vuelo tin? Si ku mi dividí mi tin so tin nuebe of ta dies. No, pero mi ke men di Hulanda. Unu. Di KLM, unu. Si, un di un di KLM, un di Tui. Ok, ok. Si, así keda meskos. Ya, ya, ok. Saliendo mes un ora. Ya, ok. Aruba keda meskos. Ok. E ora trobe mi dos, mi no paña dos. Ta pensé E mas. dos ku mi no por haña ei. Ya, ya. Ya, dus. Mi sa dikon. Ok, ok. Well, a mi ta bisa shonan eh, nos tin realmente eh, siman pasá, m'a hasi komentario aki den un programa, kaminda un frase ku antes mi tabata repetí masha hopi mes den un momento específico di, di, di nos historia contemporáneo, como a bisa Kòrsou ta no solamente den un época di cambio, pero den un cambio de época. Y esaki ta mas vigente ku nunca awendia. Mi ta kere ku tur kos ta cambiando, pandemia a acelera hopi di e procesonan, hopi di e kosnan ku nos tabata hasi di un manera a resulta ku tabata hopi mas fácil. Awendia e sistemanan di komunikashon, tumamentu di desishonnan, pasobra nos a bai zoom awe mainta i ya no, no, ban wak otro siman nos por bai ula, no, no, awe mainta nos a hasi un zoom i nos a kita e kos fo'i man. Ke men hopi kos a kambia i nos tin ku kuminsá pensa un tiki mas grandi. Mi ta ripití, ami gusta hopi konta anekdotanan ku ta sirbi pa duna kontenido na loke nos ta papia. Ma topa un empresario ku ta un dje komisarionan di di un kompania multinashonal ku nos tin na Kòrsou. Ma bai un evento e persona a bini for di Miami, e ta un meneer kolombiano, pero e ta e responsabel pa e área ku ta toka Kòrsou di e kompania pa kual e ta e ta traha ku ta un kompania internashonal. Awor el a bisa mi, Meneer Gruber, ami mi no sa dikon pero mi ta komprendé bo papiamentu mas mihó, kisa pasobra mi ta papia spañó. Anto Ami ta gosa ku programa. Kada bia ku mi ta bini Kòrsou, mi ta bini ku frekuensia pasobra mi tin ku bin reunion di kompania. Ami no ta pèrdè bo programa. Anto bo tin ku bisa bo televidentenan kuminsá pensa grandi. Pasobra ami mester asta den e kompania pa kual mi ta traha, mi ta haña tin bia bareranan ku no ta laga e kompania krese mas tantu. Aki nan tin un potensial, e di ku mi mi por hura bo ku ora mi ta baha ku penshun, Mi ta bin biba na Kòrsou. Pasobra Kòrsou ta un lugá vírgen pa hasi negoshi. Mi amigu. Bosnan tin kuminsá pensa grandi. Bosnan ta pensa na puncho chikitu. Mi ta keda ripití tur entrevista ku mi bai òf den kòmbersashon, si e tópiko e subi riba mesa, mi ta keda bisa. Mi a wòrdu bendishoná ku mi a haña oportunidat di biaha rond mundu praktikamente. Hopi tiki lugá mi no a bai ainda. Pero bo debe kompará mi pais ku esaki. Esun ku ta keda mas den mi kabes ta temporada ku mi tabata bula pa kompania Small Planet. Nos ta kuenda na Denemarke, tur e Skandinavische landennan ei nos ta kue nan bai basha nan na e islanan griego, Kos, Rodos, tur eseinan. Ora bo lanta mainta, bo ta overnight einan, bo ta lanta mainta, bo ta Ayer mi bin ku avion 220 hende sinta mi tras. Na mi a wak kinan tin. Ya, e dikon tin tantu interes asina? Mi no haña te dia djawe algu ku nan tin ku nos no tin. Ya, mi ta mira hende drumi riba piedra. Drumi riba praktikamente piedra, manera Boka Simon na Penstraat einan. Anto keu di nos kenepa ku nos kas grandi, kas abou, etcetera, etcetera, etcetera. Dus nos ta bendishoná komo isla turístikamente hopi bon. Sí. Nos falta di guia. Korekto. Nos falta di vishon. Ja. Si nos por haña e dosnan ei, e manera ei lo ta bai ta hopi mas orguyoso di e isla aki. Korekto. Nos falta vishon, nos falta guia. Ya, pensa grandi, sí, out of the box. Nos ta mira ku awe na 2022 nos ta para mes kaminda, nos sifranan ta subi sporadis tiki tiki for e merkado ku nos ke krese riba dje. Ban wak kiko nos ta hasi robes. Kiko nan ke, kiko nos tin. Ban adaptá nos produkto na nan interes. Ya, asina nos tin ku keda bai. I atrobe 20 miyon no ta no ta nada pa un budget di un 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 Di un promoshon turístiko di un isla manera Kòrsou. Si, e ta. Ya, nos tin ku usa nos toolsnan mas mihó. Ya, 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 ya. Well, señor Hanos, mi ta agradeci bo inmensamente e presencia, en berdad, danki pa bo tempo y un danki especial na bosan pa e sintonia. Eshonan nos invitacion pa nos proximo programa, pa nos topa y bisa otro. Bon nochi, Corsou.